Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Imanalla mashipanikuna, karway killa punchakunapi gobierno provincial marka kamachik yanapashkakunata riksichikrinchik. Kititak pushakunawan ñankuna wakllirishkamanta, mishki murukuna, mama llaktapi pankakuna mutsurishkamanta, shukti yuyaykunata paktachishkakunata riksichikrinchik. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Yalishka viernes 19 de agosto puncha Cotopaxi markapak pushak mashi Jorge Guamán, Lamana Kuno kitipi shukti shukti kitik pushakunawan tantanakushpa, ñan llankaykuna shukti ministishka llankaykunata rimarkakuna. Tukuykuna wankurishpa llankana kanchik nishpami riksichirka markapak pushak. Conversar, evaluar, planificar, estamos haciendo eso. Cuantificado, aquí todos tienen su parte, no solamente el gobierno provincial, compañeros. Lamana Pangua ayllu llaktapika ñankuna wakllirishpa shamushkami. Chaymanta Moraspungo kitillipak pushak rimarkami ranti ranti makikushpa yanapana kanchik nirkami. Y no sé si fuera factible que nos ayude con una volqueta para seguir haciendo el bacheo de las diferentes, porque quedan de 2, 3, 5 kilómetros las, como el bacheo nomás es con una volquetada avanzamos bastante, ¿no? Entonces, para dar mantenimiento vial. Kay tantanakuykunaka kutichinmi killanti killanti may ministishka llankaykunata rimankapak. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura markapak pushak Tiwa ayllu llaktapi ñan mutsurikunamanta rikukrirkami sábado 20 de agosto punchapi ayllukunaka ñawpa pachamanta kay mutsurikunata paktachishun yuyashpa shamunchik nirkami. Markapak pushaka kashnashinami ayllukunaman riksichirka. Kunun kunun maquinaria na charini. Ishki tractor wagrishkagajo. O sea, reparación vigajun ishki tractor. Kimsallata charinchi. Chaymanta ishkiga maste wagrishkagajun. Reparachijunchi. Chay siquiera me demoranga 25 días a 30 días. De reparación. De reparación. Chibi shuklla llukshinchi chay. Pero rikushun reprogramación imashinami ruranchi, imashinami allichinchi chayta. Primera cosa. Pues mana llulli pudini ña kaya 15 semana chinapi ña kachasha, o sea, na ushallachu. Segunda cosa mashis. Ñuka técnico de kachikrini nuevamente chay dron hawada chay satélite rurarunpi chayun plano mushu planota rurachun kayta principalmente. Kay chaykuna ushanallami mashikuna na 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 grave gajun na grave washatas ña pichanallami gajun ña tractor shamunga pichinga y listo. Chayunga kayllami asha ashata rikushun imashinami kay allichinchik chayta muyuchinchik shina chaymunta uremunga ña allimi gajun mashikuna ya. Kimsa mingada ruranami ganchik mashikuna ña tractor kaymi yaykukiga hanakta chay imaste imashtimi empedrado fichingabo mushukyachik tarpungabo chay empedrado na desperdiciana ganchik mashikuna na desperdiciana ganchik chaytaga ñukanchik illita pura tukush minga rurashun y paso de aguadapi sakingabo ama tamikpi ama yaku tukuchichun. Kay ñan llankaykunata shamuk killakunapi kallarishun Quiloa Quindisilla ayllu llaktakama ayllukunaka kay ñan llánkaykuna ushakpika kushillami sakirishun nirkami. Gracias, mi autoridades. Nosotros esperamos que colmenen esa vialidad para poder atener. Y nosotros antes hemos sufrido, antes hemos caminado por esta vía solo de Chaquiñán, con los cargados de burros, cargados en espalda, con tanto sufrimiento. Por eso estamos pidiendo esa vialidad para poder atener, señor prefecto y licenciado del resto de señores autoridades. Vocal mashikuna. Y chinamanta mashi Jorge ñukamanta yupaychani ashtan shina kunan kayta mashi Jorge vienda vienda escapiga hasta ñukanchik wanchi tukuringama con agradecimiento maymurshash pals ñawi llukchish pals asanata charinchik mashi Jorge chaytaman ñukamanta ashtan yupaychani mashi Jorgeku panisichiku ashtan ñukamanta mis familiaskamanta payka. Kay llankaykunaka allichinkami sukta uchilla ayllu llaktakunaman kay kipa Tiwa Chami Grande uchilla ayllu llaktakunapi ima paktachinakunata rikukrirkami ashtawan ñankunamanta mutsurishpa katinchik nishpami riksichirka ayllukunaka. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Red Vial Rural. Los caminos unen pueblos y permiten el desarrollo de sus comunidades. La Prefectura de Cotopaxi invierte a diario en la vialidad de la provincia. Se trabaja en un permanente mantenimiento y asfaltado de vías del sector rural. Prefectura de Cotopaxi, construyendo la red vial rural. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Cotopaxi mishki murukunata ñami ña charinchik shukti shukti katuna markakunapi. Kay llankaykunaka sakirinmi Saquisilí kitipi Asociación de Productores Agropecuarios Pataín. Pishka watamanta washa, mermeladas y pulpas llankaykunata yanapashkakunami. Paul Balseca kay Asociación de Productores Agropecuarias Pataín pusha kashnashinami riksichirka. El proyecto inició, como le había dicho, entregando fruta fresca de uvilla, luego haciéndole la mermelada de uvilla, luego continuamos con mora. Tenemos otras mermeladas más que están en trámite los registros, ya tenemos guayaba, tomate, también en mermelada, pero están los registros en proceso. Tenemos, luego incrementamos lo que son pulpas, tenemos 9 sabores en pulpas de frutas. Prefectura marka kamachik ukumanta kay yanapaykunata ushan nirkami. Estamos teniendo la ayuda de un cuarto de congelación mucho más grande para el almacenamiento de lo que es el producto terminado, también con una dosificadora neumática para hacer en mayor cantidad y frecuencia, pues, lo que son pulpas. Kutishuk asociacionkunamanta mishki murukunata, tomate de árbol, uvilla, mora murukunata katushpa shamun, kaykunawan wankurishpa llankashpa shamunchik nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik ukumanta talleres de capacitación yanapaykunawan kallarirkami subtrópico kitipi, martes 23 de agosto punchapi, kaypika rimarkami shamuk 2017 watapi, Ecuador mama llaktapi karu kawsay shamunakunata, chaymanta prefectura marka ukumanta kullkita apu kashnashinami riksichirka. Lastimosamente esa es una realidad que nos toca afrontar a nosotros y básicamente a mi persona, que estoy yo al frente de la dirección financiera. Estamos hoy en una recesión económica. Quizás el gobierno no lo quiere aceptar, pero económicamente o estamos en expansión o buenos tiempos, o estamos en una recesión o malos tiempos. Hoy estamos en una recesión, menos dinero. Si ustedes ojalá puedan observar en la diapositiva, nos hacen un recuento de las asignaciones presupuestarias de los años 2011, 2012, 13, 14, 15 y 2016. Ahí nosotros esa asignación es por concepto del COTAF. Shamuk watakuna prefectura ukumanta sinchi llankaykunata charishun nirkakunami, ashtawan kay tukuri watakuna rimarishka ñan asfalto Guayacán, Guasaganda, Pucayacu, 20 kilómetros llankaykunata tukuchishun nishpami kay tantanakuykunapi rimarka. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Gobierno Provincial de Cotopaxi y la Secretaría de Agua tantanakuykunaman kayachirkami cuidado de recursos hídricos kunata rimankapak, kay watakunapi rikunchi yakukuna ashka contaminado kashka nirkami. Podríamos decir que en el agua encontramos una gran contaminación, encontrando recipientes plásticos, toallas higiénicas, una cantidad de cosas, jeringas, y estas aguas están contaminadas y posterior estas mismas aguas se vuelven a utilizar para el riego de los cultivos en las diferentes zonas productivas. Chaymanta markapak pushak mashi Jorge Guamán kashnami rimarka. Más allá del prefecto, como ciudadano preocupado por el tema del riego, por el tema del agua, ahí jugaré, absolutamente voy a jugar, compañeros, por la provincia de Cotopaxi como representante y defendiendo la tesis como productores de agua que hemos siempre sido la provincia de Cotopaxi. Kutishuk tantanakuykunata rurankami shamuk 7 de septiembre, kay pishka yuyaykunata rimankapak, demarcación de la cuenca de Pastaza manta, Cotopaxi, Tungurahua, Chimborazo, Morona Santiago y Pastaza markakunamanta tantanakunkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Karway killakunapi Prefectura marka kamachik ukumanta, kay kamallami chikan chikan willay llankaykunata pallamushkanchik shamuk tutakama. Prefectura de Cotopaxi. promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.